Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mahyeldi Ansharullah, Gubernur Sumatera Barat, mengajak kita semua jangan lupa Si Jangek TV, subscribe, like, and share. Iko nan daun nan paleh kecek urang tu ko nak. Daun nan poleh. Jadi kalau diampolen ka kayu, ha, licin kayu dek, rancak bakilek dek kan nyo nah. Kalau ka di tangan di apo ko ka muko, lai ka barasiah lo muko den ka yo. Lai ka nyo. Iyo mah kalua dodak mang. Eh, Damang. Baa kaba ari, Damang? Sehat-sehat se, Damang. Eh, bilo pulang? Patang ciek lai, Damang. Baru tibo lo awak tu. Jo a pulang? Samo lai awak pulang samo oto, Damang. Awak kini kan payah, Damang. Alai baa penghasilan di situ kini kah? Kalau untuk penghasilan, untuk makan jo lai, Damang. Tapi, alhamdulillah lah. Ado rencana baliak kian liak? Insya Allah. Yo, kalau lai lancar jo pesawat, jo pesawat baliak, Damang. Kalau rencana tu lai, Damang. Ah, ado den kecek ka ang ciek. Bilo ang pai ka rantau liak, ah, ang baok daun ko. Iko damo daun nan poleh kayu dang. Sacaro den gosokan ka muko den, barasiah muko den dang nah. Tak bisa ang jua ko di situ. Ah, jadi iko bisa untuak kosmetik alami, kosmetik herbal yang bisa membersihkan muka, jerawat, kudis, kurap, amputasi, impotensi, gangguan kehamilan dan janin. Daun ini berkhasiat sekali yang bisa menyebabkan putihnya muka Anda. Pakailah tiga kali sehari, usapkan pada tempat urat gula, gula berurat-urat, kemudian juga bisa mengatasi impotensi, gangguan kehamilan dan janin, atau juga Pailah tu, Damang. Ah, iyo, iyo, iyo. Alun jo cegak jo paja baliak. Maka belilah daun ampaleh kayu yang bisa maampaleh wajah Anda sehingga nampak glowing, bersinar cerah bagaikan bunga melati. Eh, mit, Bang, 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 mit, Bang. Karat, Bang. Oke, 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 oke. Bawa, cek, bawa, cek. Ai, di, di, di. Tangah, tangah, tangah. Weh, kareh, Bang. Cuba dak, cek, cek. Oh, iya, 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 iya. Eh, kalah, Pak. Eh, Dek, amen tu. Eh, dah, pai. Bilo pulang? Kok baru patang ciek lai pulang, Dek, ah. Eh, ado ka ditanyo ka ang ciek, Dek. Damal tu lai sehat tu, dah? Lah, Damal nan gilo tu. Iyo, Damal nan gilo tu, ah. Eh, inyo lah sabulan ka lakang mati. Hanyo bagarah lah, Dek. Sabanta ko, ah. Ado nan sarobok di ujuang jalan tu samonyo, ah. Iyo, Bang, nyo lah maningga, Pak. Ha, barati dek nyo sobok Bang nyo tu. Apo goran, Dek? Ah, tu goran, goran cak cewek, Pak, goran leh. Itu nyo kecek daun-daun ah, kadang dari daan tu, ah. Dek nyo lah maningga, Pak. 2 bulan ka lakang nyo tembak koto lu. Ado lillahi ta'ala, ado basarobok sabanta samonyo. Dak inyo. Dak bagora dek. Dak inyo. Sembarangan jo, saiduik-iduik ko den, sasehat-sehat ko ka maningga dek kalian. Maota-ota je sembarang, dak bakatontuan cucuak sangenek olah ya. Mantang-mantang model ko kaadaan den nah. Ah, tu lah balupokan jo nama baik jasa baik den ka kampuang salamo ko. Ah, tiko den tiko normal dulu, iyo lai. Basanjuang-sanjuang den. Ah, kini sahari jo dak basobok nah, lah bakecek den mati bagai. Antah kok iyo lah bosan masarakat mancaliak den di siko nah, ah. Bakecek nah, baniak-niak den mati bagai. Saiduik-iduik ko den ah. Sadang kayu ko jo ah, den pocik ko ah, bisa den angkek ha. Ha, ha. Iko kayu dak sembarang kayu tu. Ko kayu ado beberapa macam kegunaan nan bisa dipagunokan. Nan partamo, bisa untuak tangkai sajak. Nan kaduo, bisa untuak tangkai sabik. Nan katigo, bisa, kalau lalui-lalui untuak cukia gigi. Kalau dak ado guno katigo-tigo tu, dak pandai tu, ko bisa untuak maompok anjiang atau maompok kalian nan macam-macam ka den. Ha. Niat-niat awak mati dikecek awak antu bagai deh, eh. Nan tahu nyo di siko ko memang banyak antu lai. Caliaklah kalian. Kalian dak lamo lai, ah, manimo jatah kalian di antu-antu sekitar siko. Tunggu saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko ma masker apak ko? Masker. Masker. Bang. Oh, songkok muncuang. Ya. Dak ado doh. Dak ado doh. Dak. Jadi musim pandemi mode tu, apak dak lo pakai masker. Apo carito ko? Pandemi tu pandai-pandai kami tu, nak. Eh, mande. Pandemi tu jaleh tahu tu dah. Pandemi ko ah, panyakik nan ado di nagara kito kini ko. Oh, pandemi namo tu. Iyo, panyakik nan manular. Itu nan pandemi. Eh, paham dak? Oh, iyo. Tapi, apak ngecek bantuak dokter, tapi pakai polisi. Apak polisi? Ambo polisi, Babin Kamtibmas nagari ko. Tu baa kok Bobi tulisannyo siko? Ado namonyo, Babin. Baco lah. Oh, iyo, iyo. Jadi, untuk keamanan masyarakat, ya, Pak? Ah, masyarakat di nagari ko ambo keamanan. Jadi, polisi untuk keamanan masyarakat, ya, masyarakat desa. Ah, ambo japuik, ya, pandemi masker tu ka rumah sabanta, ya, Pak, ya. Eh, dak usah lai, dah, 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 dak usah lai. Awak ka batanyo rumah Pak Jupri di ma? Kalau urang mode Uda ko, nak baa nak pakai masker mode ko doh. Ambo ka batanyo rumah Jupri di ma? Rumah Pak Juprianto. Yo, batua. Nan itam tu. Ndak buliah nyabuik itam juo doh. Itu nan yo, kaliang. Warnanyo ado di apo tu. Tu kalau baju apak coklat tu dak buliah lo ambo sabuik coklat tu. Iyo, ambo apo, Pak? Ambo lamo di Padang dulu. Di situ tu ado pakai sekolah-sekolah, sekolah ado pakai sarali basi di situ. Kami diajainyo maambiak aia tu, tu manggosok-gosok lantai. Ambo umur 2 bagak di situ dulu, ah. Umur 1 kawan-kawan ambo sado. Ah, jadi, tu keceknyo situ, awak pai sekolah dikecekan dek urang tuo ka situ, nak. Ah, pailah sekolah, dirajin sekolah situ, nyo. Ah, lah tibo situ kecekan nan lah cegak nyo. Apo doh, nak sakik masuak ka kian dah. Lah cegak tu pulang, ah, kan. Ah, suruahan kian dia. Ado dapek ka pandai nimbo-nimbo aia, bisa nimbo aia di rumahnyo. Di Padang, Padang. Di ma, di Gaduik. Ambo ka batanyo ka Uda. Rumah Pak Jupri di ma? Ko Uda lai aman kini ko? Oh iyo, rumah Pak Jupri. Pak Juprianto, anak Juprianti, panakan Jupri Junaida, tapi nan basunguik sorang nyo. Pak. Dah. Ko, jan nampak Ian bana, Pak. Oh. Nyo agak sakik se, Pak. Oh, deh, agak kurang, Pak. Iyo, Pak. Sakik baa den, Dang? Sasehat-sehat ko den. Dak ado sakik ge, flu ge, dak ado sakik mato, sakik talingo ge, dak ado den, Pak. Oh, deh, ko kironyo ko. Iyo. Dak ado sakik, Dang. Ko polisi ko. Tangkokan ko. Yo. Ayolah, ambo tanyolah ka Uda, rumah Pak Jupri di ma? Oh, apak nanyo si Jupri kayaknyo tadi. Kalau nanyo si Jupri, apak malah mau tunjuakan jalannyo, Pak. Ka siko rumahnyo, Pak, ah. Mula, Pak, buat tangan rumah Pak Jupri, Pak, ni dari bawah, Pak, Pak, kaki, Pak. Sabar, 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 Umar. Sabar, Umar. Eh, kau mangapa dengan kami, ha? Kau mah. Ah. Eh, mah. Laki cek, eh. Madang. Ah, bagi. Ah, iyo dah kau, dia madang ade. Iyo, itulah madang. Eh. Dari tadi mereka-mereka, eh, madang. Jatuah tu, ah. Bongkak kia. Aduh, den, den. Bongkak oleh tu kaki. Tolonglah, banyak. Ah. Yang lo cek akal kami ya, madang. Ado ubek ciek. Ado, madang. Lo mau cari kini yo. Cari, madang. Kini cari ya. Ampai dek. Jadi. Ado. Ado batang nan lakangnyo, ah. Sampai bidan. Tidak, ado batang. Sampai, Mek. Ah, batang. Batang siriah lakangnyo, ah. Jadi. Ah, ambiak situ kat tigo lai. Ah. Ah, bawa kamari. Sampai bisuak, ah, jadi. Manjadi ko, cayo lah. Dedek pe doang. Cepek, dek. Apo lah, cepek tu? Cepek, cepek. Yalah, Momek, ye. Ya, ya. Ah, tu sakik, ya. Sakik ya, kaki. Ada bongkak kaki. Sedia, Mek. Kaki sakik saketek, ya. Cubo tes lo. Sakik ah. Sakik ah. Alai, alai. Jan angkat dah. Baa ancak alai. Tolong deh, Den. Ang carilah siriah kecek bantuan dan siriah ubek. Ah, kalian carilah siriah, cak, alai. Situ tinggal tu dek ah. Jontek lah, kecek dah, mau jontek tigo kali tu. Kodiang lah, nak lebih dapek lagi. Iya lah, kalau bapak model tu aja lah. Ambo sendiri siko kodiang buat sago deh. Lah. Lah. Serius, ada betul. Ari baru je tujuan. Iyo, sumpah. Takut, takut lagi. Bukan cara dang aja ya. Ayo dulu lah. Ada lagi. Nak ka dengkian lumiang, jago nampak tu. Dia muko tadi, wak. Panjang rambuik. Iyo, nak teko ado hantu. Ah, iyo lah. Dia muko, Bang. Iyo, dia. Ayo lah, kadang kangkang kali. Apalah, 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 enggak? Eh, boy, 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 boy. Kini lah, boy, dah, boy. Tak ada. Ya, boy, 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 boy. Ah, ya. Lah. Kadang kangkang kalian. Capek. Ada nih, Jom. Bantuan rumah, kecil aja. Ada nak dua tu yang tontik tinggi. Nah, aku daun ni. Nak tinggal tu. Oh, Ben. Cubo, Ben. Nah. Pak Ben, kawan ni situ, Pak Ben. Mana ada? Mambiak daun siriah, Pak Ben. Tu? Sini tak, awak di tantu lain, di hutan, hutan, Pak Ben. Lawan situ lah, caliak lah. Ado dia, Pak Ben. Tutup, Pak Ben, ah. Tuan sia sabana tu? Kalau ambo usah ditanyo, ambo di siko ko lah lamo mah. Ambo tugas ambo siko ko manjago batang iko ko. Batangan nampak di balakang. Tapi ambo salut jo caliak angku. Barani datang ka siko. Lah banyak ambo tapeliang urang di siko. Oh, ruponyo angku polisi yo. Samo awak mah. Polisi baa lo ko? Ma ado polisi pakaian putiah mah ko? Ambo dak ado mangecek namo polisi. Tapi nan ambo kecekan sabantaro, angku polisi, tugas kito samo. Kalau di alam ambo bukan polisi namonyo, tapi lisus. Tapi antu baa bisa nampak model ko? Ya, karano ambo ingin manampakkan diri. Oh, model tu ya. Ado urang nan datang siko, maambiak daun ko indak saizin ambo, makonyo ambo halangi. Harus minta izin ka ambo dahulu. Minta izin baa lo cak angku ko? Emang angku nan mananam batang ko? Iyo cadiak polisi manusia ko yo. Memang bukan ambo nan mananam. Kami dari makhluk aluih ko, ndak ado tanam mananam. Cuma manokuik inyo lah ado yo. Ko tanah kakuasaan ambo ko. Tanah angku baa lo cak angku ko? Ma sertifikat nyo caliak ambo, ko yo tanah angku. Tak ado sertifikat-sertifikat bakeh tu lah. Alun ado urang di kampuang, lah lamo kami di kampuang lah. Indak usah batanyo-tanyo sertifikat bagai. Pokok yo, sia ndak minta izin ka ambo. Ah, kalua jatah. Alah, bitu dong, Ngku. Ambo bawa se lah Ngku ka kantua kini, baproses se lai. Salamo den iduik, baru sakali ko ado manusia nan buliah molak. Angku mambawa ambo ka kantua polisi, sadangkan ambo polisi pulo. Ha. Polisi di ma, Ngku? Polisi di dunia hantu. Ado lo polisi dunia hantu tu? Ado lah. Anak ado tu doh. Angku pun bisa lo ambo bawa ka kantua polisi. Anak ado doh. Kini ambo bawa ka kantua lu. Ndak bisa. Kalau saandainyo angku bisa mambawa ambo, barati angku hantu lo tu. Ah, jadilah ambo kalau model tu. Ambo bawa se lah angku lai. Alun ado sejarahnyo manusia nan bisa manakuan tu. Apolagi dibawa ka kantua polisi. Iyo, ndak bisa doh, yo. Masa iyo? Astagfirullahalazim. Polisi hantu ka ditakok dek polisi manusia. Alah, Angku, jan saseknyo manusia ko lai. Kecek Angku ko batang kayu ko samo tanah ko Angku nan punyo. Indak, Angku, Allah nan punyo. Lai jaleh, Angku, jan saseknyo manusia lai. Dari ma Angku tahu tu? Diamlah Angku lai. Ambo baco ayat kursi lai, Angku. Hah. Baru yo ayat kursi nan jadi sanjato manusia nampak dek Angku. Tantulah iyonyo. Iyolah, kami, bangso makhluk alus ko memang maakui ayat kursi tu. Tapi ingek, indak kasado manusia nan bisa mambaco ayat kursi tu, nan mambuek kami takuik tu. Tapi, kami akan takuik dan maraso angek, bahkan amuah tapanggang, kalau manusia tu bahati barasiah dan dakek kapado Allah. Tapi ambo cek caliak, Angku memang polisi nan soleh nampaknyo. Dan ciek lai ambo maragai dek kito sasamo polisi lo nyo, Bang. Kalau iyo Angku polisi, sia komandan Angku ko iyo? Salaku urang baiman, tantu Angku labiah tahu siapo komandan kami, yaitu Iblis. Iblis nan mamarintahkan ambo untuak manyasekan manusia. Sabalun ambo mambacokan ayat kursi, baiaklah ambo bukaan rasio tantang setan-setan yang manyasekan manusia ko kasadonyo. Ambo akan caritokan. Kami adolah anak buah Iblis, dan banyak baredar di dalam masyarakat, mulai sajak zaman dahulu kala. Siapo pun nan maambiak tanaman di malam ari, harus bajontiak tigo kali, sudah tu minta izin ka panunggunyo. Dek kami mandonga nan sarupo itu, iyo kami patopek ajo lai. Kami togak di situ, dan kamudian kami diaguang-aguangkan. Kami ditakuti, sagalo macamnyo minta izin ka kami. Dan akibaiknyo, manusia jadi lupo kapado Allah. Den kecekkan kapado kalian kasado, bahwa kalau ado manusia nan maagiah sasombahan-sasombahan kapado jin, setan, ataupun minta partolongan, itu adolah kalian manusia-manusia bodoh. Apo sabab? Karano Allah sandiri lah manjalehkan dalam surek Jin, bahwa urang nan minta partolongan kapado jin itu adalah mampabodoh-bodoh mereka. Baa kok ambo jo kalian dipabodohi di banso kami? Jadi, sabonanyo, sasudah ko aden pasti akan konai bongi, konai hukum dek komandan aden, karano lah mambukaan sakalian rasio kami kapado Angku Polisi. Tapi daripado dibaco ayat kursi, aden sabananyo labiah takuik dek ayat kursi tu daripado dek Jibril. Tak tahulah sudah ko, antah kama aden ka pai lai. Batua awak lo nan Angku caramahi. Jak bilo lo iblis ko jadi ustad? Nah, itulah kalian manusia ko. Sabonanyo ko kami tahu tantang Islam tu. Cubolah caliak. Niniak moyang kami itu ndak amuah sujuik kapado Adam, padahal sabalum tu, tu kami adolah makhluk nan paliang taat kapado Allah. Kami paham dengan agamo. Tapi itulah dasar kami nan madah. Kalau lah memang Angku tahu kakuasaan Allah tu, kini baliaklah Angku ka jalan nan banar, yo. Kini bersahadatlah Angku, yo. Jadilah, batua juo apo nan Angku kecekan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mulai ari kini ko, ambo akan mangakui dak ado Tuhan salain Allah, dan Nabi Muhammad utusan Allah, dan ambo dak akan mangadu urang lain. Alhamdulillah, salamat manempuh iduik baru, Ngku. Dak taraso, yo. Baa kok dingin tangan Angku? Yo, tantu iyo. Ambo bukan manusia. Oi. Sabananyo, ndak lo talok lamo-lamo basalam jo manusia tu. Iyo, nak. Tapi, kalau ambo cocok liek, yo jauah labiah keren lah pakaian polisi manusia daripado polisi hantu, yo. Amin. Oh, iyo, iyo. Iko ameh ko? Ameh asli ko. Polisi kecek angku tadi. Baa kok Bobby mereknyo? Hah? Angku urang gilo tadi? Ah, kami dari golongan jin dak pernah mengenal gilo ataupun majnun doh. Bahkan kami tu nan mambuek manusia ko bisa gilo. Sangko angku urang gilo tadi. Itu kawan ambo nan manggaduahnyo tu. Jadi Bobi ko baa ko? Polisi. Tu baa kok Bobi tulisannyo? Iyo, polisi. Bobi polisi tu. Iyo. Deh, dek mandonga mangucapkan salamaik manompuah iduik baru tu, Angku. Iyo, takana jin batino dek ambo. Mohon doanyo supayo ambo ko bisa manamukan jin batino nan rancak dan ambo manompuah iduik baru nan Islami. Permisi ambo. Assalamualaikum. Jadi, baitulah carito, Beb. Carito Babang lah manamukan atau parjalanan OTW ka jalan nan bona. Babang kini alah indak jadi pangikuik Bilili lai. Babang, basamo lo dek wali manusia, tapi Babang dede-dede tu lagi, ha. Misalnyo tingkah beko, pikir-pikir ka jalan bona. Yo, awak urang nota aja. Indak sabagai olah doh kau, sakali nini urang mah, ado salahnyo nah. Dek, dak picayo kau ka den, ha? Picayolah nyo den. Aden ko lah tobat, indak ado den ka gaduah urang manusia lai. Ha, jadi, di ari baiak bulan baiak, kau rencana den ka den lamar kau ka apak kau, ka amak kau. Picayolah, kito iduik sacaro Islam lai, mambina rumah tangga yang sehat sejahtera dan menikmati alam perhantuan yang indah permai. Anak doh, kini ambo bawa ka kantua lu. Tak bisa. Kalau seandainyo angku bisa mambawa ambo, berarti angku antu lo tu. Sabok kalorok, ah. Jadi mungkin dibawa deh. Iyo, jadi hantu lo, Bang. Hah? Sama-sama jadi hantu tu, dia kena. Bawa bacoan aja kursi bae, kan? Nah, tabawa sado. Ruponyo angku polisi, yo. Samo awak mah. Kat lalu. Dan ciek lai ambo maragui dek kito sasamo polisi lo nyo, Bang. Action. Alhamdulillah. Kini, ai lah, tahu dah. Hai, drama biar. Action. Alhamdulillah. Selamat menempuh hidup baru, Ngku. Lah taraso, ya. Lah taraso. Nomor urut bara, Pak? Nomor urut bara? 41 sana. 41. Kecek lo, be, apo ndo, ulang dek model tadi. Ah, tu. Ah, lambiak nak. Lah. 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 Kat lah. Action. Selamat menempuh hidup baru, Ngku. Deh, kalau mandonga itu doh, Angku. Menempuh hidup baru doh. Takona langsuang jin batino dek ambo. Bialah, ambo permisi dulu. Ambo akan manjalani hidup baru dan akan manikah jo jin batino. Yo, pas iko, pas iko. Pas iko ambiak abang apa? Lah, lah. Alhamdulillah, takona jadi deh nyo. Lah, pas mantap bang tu boleh. Ya. Jangek TV sukses.